pühapäev vist . juba hakkad segi minema juba päevaks , oli reede , laupäev , pühapäev hommik . Halliste jõgi . Kanakülast tulin läbi , mõtlesin , et saan seal poes käia , aga tundub , et see pood on kinni vist . siit nüüd sihtume edasi Liia peale . arvestades , et veel 5 tundi on aega päeva , ma usun , et see ördi ei ole nagu probleem . oleneb jah ilmast , kuigi ilma poolest ei tundu ka probleem olevat . nii et siit nüüd edasi . Peaks liikuma täpselt põhja suunas . ma ei ole mitte liikunud Liia tee poole , vaid ma olen paralleelselt sellega kõndinud . okei . okei . okei . kusagil ma panin valesti ja nüüd olen päris pikalt kõndinud täiesti valesti . suutsin isegi Liia tee peale välja tulla , et sain selle eksimuse seal ära parandatud ringiga sellesama õige sihi peale tagasi ja ongi Liia tee . seal taga põhimõtteliselt juba Ördi raba , nii et . nii selle lõunapoolse osa Eestis võib nüüd lõpetatuks lugeda . ja nüüd hakkab siis järgmine etapp . Soomaa , nii et . Soomaal olen ma siis täna õhtu , homme , ülehomme ja üleülehomme , kolm päeva kusagil . nii et . tulin nüüd siia kraavide lõpuni ära . vaatasin , et siia on kergem pääseda , aga see oli päris julm sumpamine ja nii mätaline , et ei saa räätsas ikka panna . aga nüüd ma olen siis Ördi raba siis serval . tuulemühas on kuulda . sinna suunda siis kusagil 2,5
umbes niimoodi 2,5-3 võib-olla kilti on siis Ördi järv, nii et sinna saab tuleks üle saada. Ma arvan, et mustade kohtade peale vist ei tohi astuda. Peaks nüüd olema need esimesed laukad selle marsruudi peal, nii et see peaks tähendab peaaegu pool on nüüd läbi, sinna pool nüüd natuke veel, siis tuleb see põhiline see laukavöönd ja siis juba on sealt kusagil üks üle kilomeetri peal järveni. Uskumatu. Suutsin kuidagi tulla sellest laukavööndist niimoodi läbi, et ma ei pannud tähele. Seal oli täpselt selle suuna peal on niisugune hõredam koht, nii et ma arvasin, et kartsin, et see sama mets ongi sama laukavöönd, et siis võib pool tulla. Ja loodsin, et äkki oli ikkagi ära. Oligi ära. See oli päris väsitav. See kell on 19.16, mingi poolteist tundi tulid.